está tu tata. Lo vi en el papá. ¿Ya sabéis poner tuño? ¿Ya sabéis poner tuño? A ver. ¿Qué le querés? No, todavía no. Al otro lado, Juli. Ahí, mira. Ahí. Salió un monstruo en la cámara. Apareció un fantasma. No. ¡Ah! Oh, menos mal que lo grabé. Oh. Mándale saludos a la Lela. Mami, mándale saludos a la Lela. Mi hija no quiere. Ah. Cambiar, no, cambiar. Voy a caer en trabajo. Cambiar, cambiar. Cambiar. Vamos. Vamos, Pancho. La hermana de Magana. Ella es mi sobrina. Oh, apareció un monstruo en la cámara. Madre. Lechuza toda la vida. Igual a la bicicleta. No, si voy a andar en la bici. Mi peleta me la dañaron. Un auto. Las luces. Vamos a verlas. No sé.